Karbi Honghari Amei lapen Longri 12 Sar Habe Amei atum chelangpet pen Horbong Arnam kipu ajai mek kedengpon. Nijang Karbi Anglong, Dongkamukam rongsopi along kedo Karbi Hemtun along Karbi Honghari Amei lapen Longri 12 Sar Habe Amei atum chelangpet pen Karbi Anglong arat kedo-an monsam mate rengdok rengni pen kedolongji aphan nangji pura pini ning ingthir-et pen niphai 29 arni Horbong Arnam kipu ajai mek dengpon. Horbong Arnam kipu along angthek keklangpon ateng ke mesen. Lasi keklem kedam along kaiketa ingsamjin pensi klem damponpo pusi Horbong Arnam kipu along tame klangpon pusi than pachinipon. Lapen non pini pen anpar mate kevangji arni pen ke kai ateng kai amang rengdok rengni doverpo puta pachinipon. Bangso amei along kachetongdun Karbi Honghari Amei pen Chandra Singh Kro Working President, Finance Secretary Ajit Ronghang, Chandra Singh Tisso Vice President, Bidi Sarpo, Borsing Terang, Assistant Finance Secretary Dhoniram Teron, lapen Longri 12 Sar Habe Amei pen kachetongdun Bidisar Jogendro Engleng, Kongchunbang Hemari Engleng, alanglitum chetongdunsi bangso amei ardi dojot pen pechunpon. News Desk Report, News Headlines 24/7. Pini sai angdeng isi ke-en do, laso sai angdeng abangke lapu helo, Horbong Arnam kipu. La Horbong Arnam kipu pu adim along abangke, laso adim along abangke, nelitum Honghari Amei, lapen Sar Habe Amei, nelitum chelangpet pensi, nelitum Horbong Arnam, laso kipu pon do, laso Horbong Arnam kipu ke akaprek kali, laso Horbong Arnam kipu ke nelitum abangke, monsam keriji aphan Karbi Anglong along ilitum soduk sodak non dokoklo, ilitum angbong ke pen amata la Karbi jan angbong anta mane kachikhir anta nangdokoklo, pen lahui ason ason a-system nanglengpiklo, me heno puthe kadokave chemani nera ilitum angbong ta chikhirdung ason son a-system anta nanglengroklo, lahui kavedet pen ilitum mane monsam pen dak Karbi Anglong kedolongji aphan, kethaklongji aphan Karbi akhei atum pen lapen chenglok ke. Tane non ephrang kachingvai doji, kachingsai doji ason ason laso adim along sitame nelitum kamatha ateng pen la monsam doji aphan laso akam abangke chunpo pusi nelitum akha lo, laso akha ajoine pensi nelitum Horbong Arnam kachipu, Arnam pharo aphan abang nelitum atir kehang, adai kehang ke lahelo, nelitum amonsam do nangpo, ahok ahanti pensi puthe, mane kai ateng kai amang do thulong nangpo, thak thulong nangpo pulo, lasi laso aphansi Horbong Arnam kipu laso angdeng abangke kibipon. Ako isi alam abang lapu helo, non ilitum ladak second talks ta doji, laso second talks along sitame, mane, nelitum me-et chun-et pensi klem longpo, dam longpo, ma chekroipo pu laso abang pensi nelitum isi ining kakha dolo. Laso ateng pensi ilitum, nelitum abangke laso apharman pensi laso bongkrok arnam ta kipulo. Pen ako isi alam dothu abangke laso adim along abang, ilitum angbong khei isi angbong sitame la hotru kachekam mate kachebhong kacharvo lahui a-system kachesorsa dai dola ta avedet nangpo pusi nelitum laso kachematha pensi laso Horbong Arnam kipu akam abangke angdeng abangke nelitum ke-otpon. Abangke Horbong Arnam kipu abang ta non nelitum Horbong Arnam pu-etlo, Horbong Arnam pu ta mesen chok-et, lasi nelitum laso adim along abang ta thang, mane ladak ketiguk doji, ketemang doji pu lason abang keklangkle, me-etji chok-etji pusi nangkeklanglo, lasi laso ateng pensi nelitum ning chethelo, je ephrang ke mane monsam dopo me-etpo pusi, mane nelitum abang kachemathalo.